Hamjak Laiwi khoroktham bupha bai bwsa khoroksani buma kharoi thanglaiukha. Hamjak Laiwi kharoi thanglainai kwnui mungrok wngkha Remi Jomatia bai Kisan Jomatia. Remi Jomatia ni bwsaini mung wngkha Bir Kishur Jomatia. Kamini mung Silgati Kami. Remi Jomatia ni Hamjak Laimani selani kamini mung wngkha Omorpur Haksa Kamini. Remi Jomatia bwsaino bumani nogo Gulmora Kamiwo thangui risum naigrahi sawi phaimani yagulobo tei nogo kifili phailia. Remi Jomatia ni bwsai Bir Kishur Jomatia bihikno bar kol khaibo kol harobui manlia. Mobile switch off khe tongui tongrojakha. Remi Jomatia ni bwsai Bir Kishur Jomatia sini tirupra hasteni joto lukorokno koi shakha. Remi Jomatia bai Kisan Jomatia no je jaga nugui tongbai jakhe kol khaiwi sahajabaidi hwnoi. Contact number 9378146596. Remi Jomatia ni bini buma bai Remi Jomatia ni bini bwsai tamo saka khnawi nebedi. Ani ando mungkin Bir Kishur Jomatia parang ke Silgati. Mungkin ini beri nogo sobo ya ini sebenarnya khorok ni borok kemasan tongkmani jeng kenawi bab mani. Mungkin ini beri ke bapak semua nog ni kereng ni apa? Dostan ismi. Dostani salo de. Salo. Salo. Mungkin neng baik saya kalau nogo sa dosta semua kuno juga kuno khobor Malaysia call contact tong dini ini berhubungan. Contact kayaknya he mana pun kayaknya nih mobile switch off dora jana mai deh katanya. Ke call kayaknya nih mobile switch off enggak ini call juga mali enggak ini juga ini beri ini silah. Ke yang neng tangnai buat tangzak kuno ini sonde ho bata masuk ke mana selabai kar ke mana तो सला न lang thang kana hiwa su tongta no sonde har khaiman chilani pun tam Kisan Jomatia gon parake kamke Omorpur Haksa ketak no tamo betana mutulu kuruna corona kasaman ke hai borok nya je nunganya sama kisa khobor puspata nuke nugla hakla kisa jana rohode asanata agero onin guroi agero ko omote hai unde o kundo saleja omote hai oketo ode pangun omo chilabai o salabai ke je o nini usaro leto de graido pangun 12 বছর kai jomata mi afro ang ora nok ni 11 ta taimo bwsai no thangna ni thango nega thangmani pore go ekta hairok ungna সময় inke ang afro bwsai no kol khaita sakla thangja sogiba hade ni sakata inke banana sokaya ko ni sau inke banana ang wan sogi pai khata ani bwsaba biang thangga biang soka inke agiro biki samasa omoro hi khanama ba bai Hamjak Lai soklai hi khanama ba hairok dong tongkha ne ani bkhau ma khakala ha tabuni din salrogo to hamya saya thailai thanglai kharlai bilai oma haimansi sagana phabai sagana pha tai kaijak ba haika kharlai siklarok sisen kha kaijak rok no paili tabuni dino haini bagoi ang rukorok no koijawo je jaga no ani bsana tikhlaina ni kisa jesta khaijak paidi orukoro ang no koijawo orukoro no koijawo je ani bsana ang photo ruwano photo nungnai ni ro nga je naro ani bsana mukhang ke ano tikhlai kari japai di orukoro ang no asungno samjau sajau bai oni ni busajo kharnani bumu tam ani bsajo kharnani bumu ke Remi Jomatia oni busaro le chirai le idito tongo khoroksa chulate gure chala